Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Min kitab Syarhil Arba'in An-Nawawiyah. Wasalna ila al-hadits tsani asyar. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni haditsun hasan rawahu Tirmidzi wa ghairuhu hakadha. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi bi ulumihi fid daril amin. Hadis yang ke-12 daripada sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Beliau berkata bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, di antara bagusnya Islam seseorang, min husni islamil mar'i, Islam orang tuh bagus, agamanya tuh bagus, dia seorang muslim yang bagus. Bagaimana? Tarkuhu ma la ya'ni, meninggalkan ia sesuatu ma la ya'ni, yang tidak penting, yang tidak perlu, baik perkataan ataupun perbuatan. Ini ciri orang yang beragama Islam, baik Islamnya. Maka bila orang kawa meninggalkan sesuatu yang kada penting, yang bukan kewajiban, yang bukan keperluan ditinggalkan, maka dia telah selamat daripada hal keburukan yang banyak. Bila sesuatu yang kada penting digawi, bapander kada penting, gawian kada penting, membuang-buang waktu. Nah, ini Nabi kita mengajarkan supaya kita itu menggunakan hidup yang satu mat ini dengan ibadah, bukan permainan, bagayaan, kelakuan yang kada ada faidah. Ya, karena bila banyak bergaya-gayaan kada ada faidah, lalu kena terkena dosa kena. Bila kada menggawe hal demikian, selamat kita, selamat daripada perbuatan dosa. Dikatakan di antara mengamalkan amaliyah muntung, yaitu kada banyak bapander. Jadi muntung ini beramaliyah ada banyak bapander. Bila banyak pander, muntung itu ngalih menjadi baik. Ya, petakun yang kada penting, bapander yang kada penting, kada usah. Itu diantara bagusnya muntung. Begitu juga telinga, bagusnya telinga, mendengar yang kada penting itu kada usah. Oh bagus tuh telinganya tuh. Ini aja dulu sudah menunjukkan orang tuh bagus. Sama juga apapun itu, tangannya, gawiannya, batisnya, perjalanannya sama. Bila yang kada penting kada digawi sudah bagus. Apalagi kalau digunakan dengan ibadah, ini lebih bagus lagi. Ini peringkat orang Islam yang tinggi, levelnya tuh tinggi. Tapi bila yang kada penting inya gawi, pandiran kada penting digawi, gawian kada perlu digawi, ini rendah kualitas keislamannya. Ini yang kada penting lah, apalagi yang haram ini keluar, hampir dia tidak memiliki agama Islam kalau mengerjakan perbuatan dosa.
muntungnya dosa, gawiannya dosa. Ini lebih-lebih. Yang kada dosa aja, tapi kada penting, kada bagus beragama Islam seperti itu. Jadi ini Nabi nak memesanakan lawan umatnya. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kan jelasnya sudah nih. Jadi ini hadis ini termasuk pendek, handap aja. Simple pesannya itu, kada panjang, kada banyak, tapi termasuk hadis yang memiliki keutamaan yang besar, makna yang luas. Nah, kemudian di sini di antara kesimpulannya adalah kita diperintahkan untuk menggunakan waktu dengan sebaik-baiknya. Bila kada penting, itu membuang-buang waktu. Sedangkan hidup kita di dunia ini, apa bekal kita? Bekal kita tuh amal soleh. Kesempatan kita beramal di dunia, ad-dunya darul amal. Dunia itu tempat beramal. Bila membuang-buang waktu, mana amalnya? Dunia ini tempat beramal. Nanti di akhirat, di alam kubur, di akhirat itu baru balasan. Di akhirat darul jaza. Nah, Imam Hasan Al-Basri mengatakan, adrakna qauman kanu ala sa'atihim ashfaqu minkum ala dananirikum wa darahimikum. Kami telah ketemu suatu orang, sekelompok orang-orang yang kami temui, kami bergaul, kami berteman, kami melihat yang mana mereka itu waktu mereka siang malam mereka nih lebih mereka cintai daripada uang emas dan uang perak. Ada tuh sidin melihat sorangan itu di zaman tabiin, ya, onah ini ngalih hendak bertamuan orang yang waktunya itu lebih mereka habiskan untuk beribadah daripada dunia. Ngalih kebanyakan kita lebih sibuk dunia. Nah, lebih sibuk, lebih banyak dunia, lebih banyak untuk uang emas dan uang perak daripada waktu ibadah. Boleh aja, kada salah. Cuman ada orang yang hebat, nah, yang kita ini mengkawa sedikit barang mengumpati, meskipun kada banyak. Karena ada orang yang luar biasa, ada tapi mengurus, hendak bisi duit kah, hendak ada kah. Nah, ada tuh orangnya kayak itu. Di sini aku melihat bertamu, mereka bujur-bujur sibuk di dalam menggunakan waktu mereka ibadah. Kenapa? Jadi mereka tidak ingin membuang waktu mereka, menghabiskan umur mereka kecuali manfaat untuk ibadah, untuk bekal akhirat, untuk menambah timbangan amal soleh. Itu, ya. Bila kadada pahalanya, bila kadada ibadahnya, mereka tinggalkan, percuma, meskipun uang. Nah, Imam Ghazali mengatakan, obat supaya kita kawa meninggalkan hal-hal yang tidak manfaat. Yang pertama, annal mauta baina yadai, hendaknya dia meyakini kematian bakal menjemput dia. Kita yakin dia bang, cuman kada tapi ingat dengan kematian itu, padahal yakin aja mati itu, tapi lupa, kada ingat, seakan-akan hidup terus, sehat terus. Nah, itu bang, kita ini
Akhirnya lalu ada hal-hal yang tagawi kedada manfaat, menganggap hidup terus. Coba bila ingat mati itu paham dehnya, bisa-bisanya menggunakan waktu itu di dalam amal. Yang pertama, bila kematian ini kada tapi diingat, ada tonang tagawi kedada manfaat. Mongot kada kakaruan, dunia kedada, akhirat kedada juga. Ini baginnya mongot balukop di rumah dapat dunia kada juga, akhirat kada juga. Ini makinnya ya. Yang kedua, meyakini bahwasanya setiap ucapan yang dia keluarkan, perkataan yang dia katakan akan dipertanggungjawabkan. Ini Pak Pander nih, hati-hati ditulis. Panderan ini bila sudah keluar kada kawan lagi ditarik dimasukkan. Hati-hati Pak Pander. Yang kada manfaat aja ditulis, membuang-buang waktu. Artinya rugi. Ya, apalagi panderan dosa, maginnya rugi. Ini mengingatkan. Jadi kawa kita kada tapi banyak pander, kecuali penting perlu. Nah, bahari rami acil-acil bapanderan sore-sore itu rami bawa kumpulan. Wah ini kada lagi lah. Kada tapi kelihatan lagi acil-acil binanya bila sore-sore itu di mana kedudukan. Ini ada markasnya. Di gang nih ada markasnya di wadah. Acil siapakah bila sore-sore dudukan. Bahari itu kada ada HP, Bang. Jadi kerada HP ini lalu rami bapanderan. Nah wah ini bisi HP ini masing-masing sudah. Ada sawat sedikit, ada waktu mengikuti HP. Sama Jepang nih, ya. Bila mengikuti kada perlu, sama aja hukumnya, ya. Nah, bila mengikuti HP ada manfaatnya, ada apa-apa. Tapi bila kada ada perlunya, nah itu sama juga, ada penting. Nah sekarang ini orang luar biasa pian. Handphone ini dasar tujuan ngolah sibuk kurang. Padahal tuh penting, yaitu diulah kada penting. Pertemuan keluarga tuh penting. Pertemuan keluarga misalnya silaturahim, kumpulan di rumah paling tua, ya. Ada nang setengah tahun sekali, setahun sekali, yaitu sekalinya masing-masing mengikuti HP. Ada asik lalu pertemuan keluarga, arisan keluarga. Ya ini padahal ini penting, ini silaturahim. Tapi gara-gara HP timbul kegawinan ada manfaat. Ini ngalih benar. Makan lawan keluarga itu penting. Ya, kumpul-kumpulan. Hai lawan ini makan di restoran membawa cucu 20 hikung. Nah, ini masa-masa rame, masa-masa menyenangkan keluarga, ibadah, ya. Tapi ternyata masih hija sibuk masing-masing, mengikuti HP masing-masing. Akhirnya pertemuan yang penting silaturahim jadi sesuatu malah membuang-buang waktu saja. Dan ini fitnah kita di akhir zaman. Jadi kita itu kata kawa, kada kita ini berniat, ya, kada nasihat seperti ini. Kadang kita kada ingat apa yang harus digawi. Setiap perkataan akan ditulis, ya. Bila baik pahala, bila buruk dosa, bila kada manfaat, membuang-buang waktu, menghabisi umur. Yang ketiga, bahwasanya setiap nafas ini adalah harta yang paling mahal. Nafas kita ini. Ini kita kalau bernafas ini larang harganya. Kenapa? Jadi dipakai yang kada ada manfaat.
Ibarat kita tuh bisi benda larang, ya, bisi benda nih larang dipakai, bisi lading nih larang, harganya lading nih 100.000, sekalinya akan mencatok-catok batu warak, manfaatnya kededa, jika memotong sayur, apa manfaat? Dibuat mainan dia lading nih, tumpulnya kena iya, lukanya juga iya kena, dibuat mainan. Jadi jangan sampai hembusan napas kita yang masih Allah berikan bahinak dengan nyaman ini digunakan hal-hal yang tidak baik. Ini tiga. Tiga ini Imam Ghazali mengingat mati, mengingat catatan amal, yang ketiga mengingat betapa besarnya nikmat waktu yang Allah berikan, nikmat hidup yang Allah berikan. Bila kada ingat kematian, bila kada ingat akhirat balasan, ya, bila kada ingat mahalnya hidup, mahalnya sehat, ada terkena tagawi hal-hal yang kada penting. Jadi bagaimana cara kita mengetahui panderan itu kada penting? Aku nih panderan ini penting kada? Kayak apa hendak tahu? Bila inya bapander lalu diam, tidak ada dosa, ya, tidak ada manfaat, tidak ada mudarat. Mudaratnya kadada, manfaatnya kadada. Itu kada penting. Bapander nih mudaratnya kadada, menyakiti orang kadada, menyambati orang kadada, faidah nasihat kadada juga, faidah kebaikan kadada, itu kada penting. Nah itu aja menhendak tahu. Tapi bila panderan itu ada menyambati orang, itu dosa, itu lebih jangan lagi. Tapi bila ada manfaat, apakah manfaat untuk apakah orang bertakun, atau ada komentar-komentar baik, nasihat-nasihat baik, memadahi anak, memadahi bini, atau apapun menjelaskan orang, itu ada manfaat, itu bagus, itu pahala, ya, pahala. Itu hendak tahu kita. Jadi alangkah baiknya perkataan yang kada penting tadi kita rubah menjadi zikir. Nah, menjadi zikir. Apakah nang dibaca barangnya? Ya. Apakah nang dibaca? Pagi itu apakah nang dibaca? Siang apakah nang dibaca? Sore apakah nang dibaca? Terserah pian aja nang nyamannya apa nang dibaca. Malam misalnya Yasin, Waqiah, Tabarok, atau subuh. Subuh kena zikir. Apakah subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah, atau sholawat kah? Ya, siang kena la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100 kali dibaca siang. Siapa yang baca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100 kali, ya, bagusnya dibaca imbah zuhur, maka membuka pintu, mengetuk pintu surga dan mengetuk pintu rezeki. Pintu rezeki diketuk juga. Itu dalam hadis. Seandainya diam tadi kita gunakan zikir, maka banyak faidahnya, maka banyak manfaatnya, maka banyak pahalanya. Seandainya dipakai zikir.
Dipakai sholawat 1 kali dapat rahmat 10 rahmat. Dibaca tasbih dapat pahala. Dibaca la ilaha illallah macam-macam ya sudah keutamaan zikir. Tapi kenapa kan muntung ini ya jadi kadada manfaatnya. Artinya kita tuh mun magun bapandir kada manfaat baik berzikir gitu nah maksudnya. Ya. Kita ti bapandir juga uyuh mengucapkan kata-kata itu ada bagus dibuat yang baik atau zikir itu maksudnya. Ya. Itu. Badiam bang badiam. Bagus juga badiam. Cuman badiam itu menkawa tafakur pula. Badiam punya koyuhan tafakur tuh ibadahnya, pikiran tafakur mengingatkan kematian, mengingatkan umur, mengingatkan dosa, tafakur. Dikatakan setiap kalimat yang keluar tidak ada manfaat di akhirat mendapatkan 5 nanti tempat pertanyaannya 5. Sehingga gara-gara bapander yang kada manfaat, dosa kada, pahala kada, itu maulah lawas dihisap sampai awak dan kurus saking lawasnya mahadangi hitungan amal tuh. Sampai awak nih berkurus ketakutan, banyak ditakuni tadi. Nah, yang pertama 5 kulta kalimatan kaza. Kenapa engkau bapandir ini? Nah ditakuni, kenapa engkau bapandir ini? Malah banyak banget pandiran kita ini selama hidup berapa ribu kata, berapa ratus ribu kata. Kenapa kamu pandir satu kata ini, satu kalimat ini sejak balik sampai meninggal direkam terus tuh. Yang kedua, apakah manfaat bagi engkau? Yang kedua, manfaat kada pandiran engkau ini? Nah, kita gunakan tuh. Ini yang pertama, ada 2 petakunan. Kenapa bapander? Apakah manfaat? Itu yang pertama. Yang kedua, apakah bila engkau berkata manfaat? Kada. Tapi ditakuni gitu nah. Artinya melawasi hisab. Kita ini hendak cepat dihisab itu. Bahkan orang tuh saking hendaknya cepat-cepat nang orang-orang beriman nih kada sabar lagi karena surga. Tapi lawas ditakuni. Meskipun amalnya banyak tapi tak lawas masuk surga kan nyaman. Tak pikir pas meskipun amal tuh banyak cuman dihisab tuh tak lawas. Asa tadinya mana bela kekawanan berduhulu nah inya mengawai-ngawai sudah di surga seorang nih pina lawas kan nyaman kan. Nah kita tuh misalnya hendak berumroh pina lawas takuni polisi pemeriksaan sama aja tujuannya sampai juga cuma orang seorang tak pikir orang pina ya karena banyak apa-apa kadang dibawa nih apa-apa kadang diperiksa tetapi mula hati ini kada karuan meskipun bagus sejak ke surga juga deh. Nah ini takurannya kedua, manfaatnya kada. Yang ketiga, mudarat ke kada kah? Bilang kau berdiam mudarat kah? Munnya kada baik berdiam gitu nah. Yang keempat, mun ujarnya kenapa kada berdiam aja? Bila kamu berdiam selamat kok. Nah, yang keempat dipadahi kenapa kada berdiam?
Yang kelima, kenapa kada diganti dengan zikir subhanallah kah, alhamdulillah kah, la ilaha illallah kah? Nah, ini 5. Lalu lawas mahadagi hisab tuh. Nah, ini nang kada ada manfaat ditapuni kayak itu. Ya. Nah, makanya mulai kita itu bisa-bisa matur waktu. Mun kada manfaat mudaratnya baik dipak. Pacangan bapak andir aja baik diganti dengan zikir. Mun kuyuhan guring. Ya. Lebih-lebih kalau mungkin itu dosa ini makin nyai. Orang Islam tuh nang kada manfaatnya kada hakun. Apalagi dosa makin nyai jauh. Nah, ini luar biasanya Nabi kita memberikan nasihat. Hati-hati benar Nabi kita itu. Ya, memberikan supaya kita itu bujur-bujur selamat. Jangan ada sedikit pun celah kita itu ada selamat pun ada. Nabi kita itu memberikan nasihat luar biasa. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Hadisun hasan riwayat Imam Tirmidzi. Mudahan kita kawan mengamalkan. Amin ya rabbal alamin. Rabbana fa'na bima 'allamtana rabbi alimna alladhi yanfa'una rabbi fakirna fakih lana wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.